everyone! At timanan na po ti pagayam yung Melo Santiago. Naimbag nga kanito yung amin na sangapada. Naramid ko rin nga video apo tapno kasta. Inakmet iburay dagiti nag-uuneg nga Ilocano. Karigiti hanap ay Ammom nga ammo tiket lang sa wana po dagiti nauuneg nga Ilocano. Adtoy nga inkay amagen wenno amwen apo tiket na nga Sawen. May isa apo nga Ilocano, nga may isa nga naman nga Ilocano, ket datay agdardaringongo. Tiket na sawa na po iti agdardaringongo, ket agtedted iti dara ichay agong. Kastamet nga kasla na parpar nga bulo ita boses mo. Tiket na sawa na po no kasjay kasla na parpar nga bulo ti boses mo agpaparaw. Kastamet nga tiket na sawa na po iti sayang guseng, ket detay sasao wenno damdamag. Detapo tiket na nga sa wen iti sayang guseng. Timet apo ket na nga sa wen iti agtantanabutob. Yan, agtantanabutob apo ket detay agsasao iti lukudan wenno tay madimo mauawatan ti ibagbagana. Isu na lang apo ti makaamo wenno makangeg iti ibagbagana. Agpanuray, yan, agpanuray, agpanunot kapay iti nalawa. Tay makauray ka, no kumatay adda karirim, agpanunot kapay nga nalawa, tapno ti kasta, maidyan iti riri, agpanuray. Kastamet nga anati kayat na sawen iti gunglo. Yan, ti gunglo apo ket grupo. Ayan, grupo apo. Maiyan natop. Tiket na sa wen iti mayan natop, maibagay, ayan, maibagay, tay piliem iti, maiyan natop nga sarita, wano piliem, datay maibagay, nga sarita, iti padam nga tao, dayta apo, iti inaka, pakaamo, wano inak, iburay kanya itangal daw, dagiti, nauuneg nga Ilocano. Thank you so much. Into manen apo sumarunong nga aldaw. Inakto manen apo iburay dagiti sa balipay nga nagkakauneg nga Ilocano nga inak pakaamo kanyayo kadagiti apo nga pada nga Ilocano nang nangruna apo kadagiti ubing. Gapuanan apo ta adupay laeng apo kadagiti ubing nga haan na nga apo nga makaawat kadigitay nauuneg nga Ilocano. Isa nga uray nyo apo ti sumarunong nga videos ko. Inakto apo manen na iburay. Wano ipaay kanyayo. Ibaga dagiti sa balipay nga agkakauneg nga Ilocano. Bye-bye po.